Hello, my dear students. How are you? I hope that all of you are doing well and in a good health. As you remember, in a previous lesson, we started talking about reporting verbs with passive، اللي هي طبعا تيجي personal و impersonal. We talked about impersonal passive. طبعا هلا personal أو impersonal, it's okay for me, it doesn't matter that much. المهم إنه نعرف إنه we have two forms to what? To form reporting verbs with passive. عندي أنا نوعين لأنه إحنا نكون جمل باستخدام ال reporting passive، اللي هي ال reporting verbs على إنها passive with passive form. تمام، فإحنا أخذنا ال first form. If you remember، إحنا شرحنا this example. الآن خلينا نكمل ناخذ هذا ال example, but to refresh your memory. هلا إحنا حكينا إنه ال first، القاعدة الأولى بتبلش بال preparatory it، بعدين عنا هون اللي هي ال passive sentence أو ال passive verb. Okay، بعد ال passive verb شو بدنا نستخدم؟ ال that، وبعد ال that بنحط ال clause. As you can see، نطلع على ال sentence الموجودة عندنا: They say the film is very good. They say the film is very good. هلا لما بدي اجي اول خطوة شو حكينا بنعمل؟ بننزل ال it، it، وبما انه عندي هون present، مش حكينا عن الزمن؟ It is، وعندي هون say، بتصير it is said، said. بعد ال said ايش بحط؟ That the film is very good. Okay، اذا احنا حكينا بنبلش بال it، بعدين عندنا حسب الزمن ممكن is، was، ممكن had، has، الى اخره، وبعدين عندنا ال verb 3، التصريف الثالث من ال reporting verb المناسب، that، وبعدين عندنا ال clause. فهون مثل ما انتم شايفين، اذا ال sentence: it is said that the film is very good. طيب، ننتقل الآن ل ال tenses اللي احنا ممكن نستخدمها. So in impersonal passive و personal passive، او بنقدر نحكي اللي هو passive with reporting verbs, we use different tenses. احنا بنستخدم different tenses. مثلا it is said that، احنا هذا present. تمام، كمان بقدر استخدم another tense، يعني احنا مش حاصرين. مثلا it was said that لما بيكون عندي sentence past simple. It has been said that لما بتكون بال present perfect. It had been said that لما بتكون مثلا بال past perfect. كمان في عندي بال past continuous، في عندي بال present continuous، والى اخره. اللي بهمني انه انا we have different tenses، احنا رح يكون عندنا ازمنه مختلفه. هلا احنا رح ناخذ through examples and explaining the lesson، رح نفهم اكثر كيف ال different tenses بتكون، يعني من خلال الحل. طيب، نيجي هون مثلا لهاي ال sentence، نكمل مع ال reporting verbs with اللي هو طبعا with passive. هلا عندنا: Police have reported that it was Peter who caused the accident. طيب، احنا قلنا انه لما بستخدم الضمير it ببلش بال it. تمام، عندي هون have reported، have reported، اذا انا بحكي على sentence شو مالها؟ باستخدام ال reported، فباجي بحكي it has been reported. خلينا نشوف الحل صحيح ولا لا. That ايش ماله؟ It has been reported that ماله؟ Peter، that it was، صح، Peter who caused the accident. خلينا نشوف إذا الحل مزبوط ولا لا. Okay, so إذا it، شفتوا شو استخدمنا؟ ال it، بعدين عندي هون has لأنه ال it ما بياخد have. أنا عندي لما بيكون عندي present perfect simple بستخدم بعد ال has مثل ال passive، قلنا ال have أو ال has بيجي وراها been، بعدين ال verb 3، عنا that، وبعدين بكمل it was Peter who what? Who caused the accident. طيب، the lecturer thought that Columbus never realized that he had discovered America. هلا ال lecturer اللي هو المحاضر اعتقد انه كولومبوس ابدا ما ادرك انه هو اللي اكتشف ايش؟ اكتشف أمريكا. طيب أنا بدي أستخدم ال it، نفس الشيء it إيش؟ طبعا أنا عندي thought، تمام، thought، إذا عندي past فبدي أستخدم ال was. It was thought. خلينا ركزوا معي، يمكن أنا عم بحل لكم غلط. Maybe I'm not changing the sentence in a correct way, or maybe I'm changing the sentence in a correct way. ركزوا معي and guess. It was thought that Columbus never، وبنكمل realized that he had discovered America. طيب خلينا نشوف الحل إذا مزبوط فعليا مثل ما أنا حليته ولا لا. Of course it was thought that. ليش أنا استخدمت it was؟ لأنه مثل ما إحنا حكينا هون عنا يا مس كان thought. أنا بطلع على هون الزمن المستخدم بال reporting verb. هلا عنا the lecturer thought، اعتقد. إيش اعتقد هون؟ بالماضي، إذن هاي past simple. بما إنه past simple شو بستخدم؟ okay، إذا قلنا هون استخدمنا ال was بناء على thought لأنه هي كانت past فبستخدم ال was، وإذا كانت present is، إذا كانت مثلا present perfect simple بنستخدم ال has been verb 3 وإلى آخره. فهون بعدين استخدمنا that وكملنا ال clause الثاني. إذا هاي كانت عندنا ال passive اللي هي was thought، بعدين that واكتمل. طيب ننتقل الآن ل this، برضو this example. People say that the minister is likely to resign. People say، نطلع هون we have say، say اللي هي شو؟ present simple، فبتصير it is said that، okay، the minister is likely to resign. تمام، خلينا نشوف. إذا it is said that the minister is likely to resign. ليش استخدمنا it is وليس مثلا was أو إلى آخره؟ لأنه أنا عندي sentence بال present simple. طيب they felt that the cost was too high. They بتروح طبعا مثل people هون، felt that the cost was too high، بتصير عندي it was felt. تمام، ليش؟ لأنه عندي هون past. It was felt that the cost was too high. إذا it was felt that the cost was too high. شايفين كيف؟ So I did my job in a good way. طيب ننتقل لل example هاد. We had understood that the hostages would be released yesterday. شوفوا عندي هون had understood، sorry understood وليس understand. خلينا نشوف لما بيكون عندي أنا هون past perfect كيف بدي أحلها. طبعا ال we don't need it، we omit it، بنحذفها، بنزل ال it مثل ما تعودنا بال present perfect simple. It had been. خليكم مركزين معي، يمكن أخطأ بشغلة، أستنى منكم إنه أنتوا بينك وبين نفسك تصححيها. It had been understood that the hostage or the hostages would be released yesterday. خلينا نشوف إجابتي إذا كانت صحيحة ولا لا. إذا نعمل هون clear. تذكروا إنه أنا جاوبت it had been understood. خلينا نشوف. Yes, my answer was correct. إذا هون it had been understood that the hostages would be إيش ماله would be released yesterday. طبعا please write down all these notes and examples in your notebook. نكتب كل هاي يعني كل هاي الشرح وكل هاي الأمثلة على دفترنا. طيب الآن رح ننتقل لل personal اللي هو برضو أنا بستخدمه reporting verbs with passive، ولكن إحنا بنسميه personal. ليش سميناه personal؟ هلا impersonal لأنه أنا استخدمت ال it فما ركزت على شخص معين، ولكن بال personal يعني أنا في عندي subject، تمام؟ ال subject it's gonna be someone، ممكن يكون ال subject هون noun وممكن يكون a pronoun. بعدين بيجي عندي ال passive reporting بعد ال subject، بستخدم يعني جملة ال passive أو اللي أنا بدي أحول ال reporting verb with passive. بعد هيك شوفوا أنا ما استخدمت that، اللي بستخدمه إنه أنا بستخدم to بعدين ال base form اللي هو infinitive، اللي هو ال base، sorry، ال base form اللي هو ال infinitive. طب خلينا نشوف احنا مثلا هون، يعني هلا كيف انا بقدر استخدم هاي القاعدة او وين بقدر استخدم هاي القاعدة. هلا we can also use this structure with a subject. إذا مثل ما حكينا هون we can also use this structure with subject، بيكون عندي فاعل، بعد الفاعل بيجي عندي ال passive verb، reporting verb، بعدين to infinitive. بس خلينا نشوف كيف بتكون عملية التحويل هون مختلفة، بدنا ننتبه لها. نطلع على ال example اللي أنا معطيتك إياه هون ومع حله. The police think he is in Argentina. The police think he is in Argentina. طيب هلأ أنا شو بدي أعمل؟ أنا ما بدي البوليس، تمام؟ أنا ما بدي البوليس. باجي لل clause الثاني بعد ال reporting verb وباخد ال pronoun أو ال noun الموجود وبنزله مثل ما انتم شايفين هون، he، he، وعندي طبعا present، فهون أنا عندي think. ما باجي بطلع على ال is هون، لا، بطلع على ال reporting verb. شو ال reporting verb؟ think، إذا present، فبتصير he is. خليني هون أبلش خطوة خطوة. إذا باخد ال subject الموجود بال second clause، بعدين ورا ال subject بستخدم الفعل حسب الايش؟ ال reporting verb. بننتبه، أخذنا ال subject من ال clause الثاني، ما باخذ ال subject الموجود بال clause الأول، باخذ ال subject الموجود بال clause الثاني، و think present طبعا، فبستخدم is. he is thought، شايفين؟ he is thought. باجي هون هلا أنا هون ما بدي إياه وخلصت من هاي ومن هاي، عندي ال is. هلا بما إنه بده يصير infinitive شو بدها تصير؟ بدي أستخدم ال to infinitive، وال is شو بدها تصير؟ be. He is thought to be in Argentina. He is thought to be in Argentina. شايفين كيف؟ مرة تانية خليني أرجع أعيد وأغير change the color. لما باجي لل sentence أنا أول خطوة إنه أنا بسحب ال subject الموجود في ال second clause. بالنسبة لل subject الموجود بال clause الأول اللي بيجي قبل ال reporting verb ما بهمني، فبستخدم ال he، بتنزل she، ممكن أحمد، ربا، إلى آخره. ما بطلع على هذا الفعل، هذا الفعل بستخدمه مع ال to infinitive، هذا الفعل بستخدمه مع ال to infinitive. باجي بطلع على هذا الفعل he is thought، he is thought. باجي بعديه شو بدي استخدم أنا؟ خلصنا هذا كلياته مع ال he، بدي استخدم ال to infinitive، فبتصير he is thought to do what؟ to وال is بما انه infinitive بدها تصير be in Argentina بالطريقة هاي. إذا الخطوات واضحة وسهلة جدا باختلاف، وبتختلف عن ال impersonal with preparatory it. طيب إذا إحنا هون in order to make this type of passive sentence we أول شيء هلا لما بدي أقوم أنا بهذا النوع اللي هو باستخدام ال subject، لما يكون عندي subject ال second type أو ال second way بال reporting verbs with passive، باجي باخد we take the subject، يعني باخد الفاعل الموجود بال second sentence اللي هو إيش بالجملة الثانية. شو الفاعل اللي بالجملة الثانية؟ اللي هو ال he. بعد هيك بحول ال passive verb of the reporting verbs in the same tense as in active، يعني بطلع بال active sentence بحط is thought. ليش؟ لأنه أنا عندي ال reporting verb بدي زمنه، زمن ال reporting verb، حسب الزمن اللي استخدمت فيه ال reporting verb أنا بكمل أو بحول الجملة ال passive أو ال phrase ال passive اللي أنا بدي أحوله in the same tense in the active، فبتصير it is thought. هلا the verb of the second sentence in the infinitive form، هذا ال verb اللي بال second sentence بستخدم to plus infinitive، بستخدم to plus infinitive. تمام؟ إذا عندي ال verb اللي بال second sentence بستخدم to plus infinitive، فبتصير to وال infinitive form of is اللي هو be. طيب، خلينا نخلي ال idea more clear for all of you. هلا في عنا هون النسبة، مش احنا قلنا بالنسبة للشق الأول احنا خلصانين منه وأموره تمام؟ حسب ما أنا اشتغلت ب he is said، he has been said، he had been said، إلى آخره، هذا بشتغل عليه. ولكن أنا عندي هلأ بدي أشتغل على to infinitive بجملة ال passive اللي أنا بدي أحولها. هلأ بالشق الثاني في عندي أنا to infinitive، لازم أستخدم ال to مع إيش؟ مع ال infinitive. في عنا four infinitive forms، عنا أربع أنواع ورح نتعرف عليهم هلأ، which we will use depending on the tense we have in the active sentence. يعني أنا بعتمد على ال active sentence، إذا كانت present، كانت past، أو كانت مثلا perfect أو perfect continuous. مثلا إذا كان عندي to write، مثلا إذا كان عندي to write، تمام، اللي هو طبعا ال present simple بتصير to write. إذا كان continuous بنحط to، وطبعا ال is وال am وال are ما بنحطه، ولكن شو اللي بصير؟ بستخدم ال be، okay، وبعد ال be بستخدم ال verb ing عشان ابين انه هذا present continuous. اذا كان عندي perfect، سواء present perfect simple او past perfect simple، ال to بعديها have بعديها verb 3. هدول بدنا نحفظهم، memorize these، okay، memorize these or this table. نحفظ هذا الجدول، هذا ما إلكو فيه، okay. هلا إذا كان عندي perfect continuous، to have been writing. شوفوا، إذا كان عندي perfect present مثلا perfect continuous أو past perfect continuous، نستخدم ال to مع ال have، بعدين بحط been، بعدين verb ing. إذا مرة تانية، لما أنا باجي بدي أحول الشق الثاني اللي هو to infinitive، we have four forms، عنا أربع أنواع، depending on the tense we use in the active sentence، بناء على ال tense اللي أنا مستخدميته بال active sentence. هلأ مثلا عندي إذا كان simple، simply بحط to وال verb 1. هلأ سواء كان past simple أو مثلا present simple. ال continuous، إذا كان عندي present simple أو past simple، بدها تصير to والفعل be، اللي هو برجع ال is وال am وال was وال were لل original او لل base form be، لانه ال to بتاخد دايما base form وراها، بعدين بضيف ال verb ing اللي هي writing. هلا اذا كان عندي present perfect simple او past perfect simple، بستخدم to have وايش عندي؟ ال verb 3، مش بحط have been، okay. هلا اذا كان عندي perfect continuous شو بدها تصير؟ هذا بال infinitive، مش بجملة ال reporting اللي بدي أغيرها. حتقولي لي يا miss، ما أنت حكيتي have been verb 3. have been verb 3، it's okay، ولكن بالشق الأول من الجملة، تمام؟ هلا رح نرجع ونحكي more examples. إذا كان perfect continuous، present perfect continuous، past perfect continuous، نستخدم ال to، ال have، وبعديها been verb ing. طيب، which form of the infinitive do we use if it carries an idea of a present or a future؟ هلا إذا كان عندي present simple أو future نستخدم to write، تمام؟ إذا كان عندي ال idea بال past، سواء past simple، past perfect، present perfect، okay، فبستخدم ايش؟ to have وال verb 3. إذا كان عندي هون ال continuous form بنستخدم ال infinitive continuous form، to be writing أو to have been writing، يعني حسب. هلا هون إذا كان present simple. طب إذا كان عندي مثلا present perfect مثلا continuous، فبتصير عندي have been writing مثل الجدول بالضبط. نيجي هون ناخد more examples. مثلا هدول طبعا على ايش؟ ال different tenses. They say she works hard، تمام؟ هم بيحكوا انه هي بتعمل بجد، مثل ما اتفقنا they ما بدنا اياها، انا بدي she، فبحط she، she وعندي say، فبتصير she is said. شوفوا لحد هون احنا بنمشي على نفس المبدأ اللي اشتغلنا عليه لما استخدمنا ال it as a subject of the passive sentence، لما استخدمت ال it ك subject لل passive sentence. She is said. She is said what? هلا بما انه انا بدي اكمل ال sentence، وانا عندي لما ببلش بال subject بدي استخدم to infinitive، فبطلع هون to. To عندي work بتصير form او يعني نقدر نحكي اللي هو طبعا ال simple form او ال base form، to work hard. ليش هون استخدمت هيك؟ لانه present. طيب هلا انتبهنا انه احنا شو عملنا هون؟ بس هون غيرنا اللي هو الفعل بال sentence الثانية بصير to infinitive وبكمل ال sentence، اما هون نفس ما تعلمنا. مثلا they say she played well. She is said to have played well. عندي هون played، ليش حطيت هون have؟ حطيت have لأنه أنا عندي verb to past، فلما أنا هون عندي ال verb بال past بستخدم have played. هلأ they said she has done well، نفس الشي بما إنه عندي هون برضو ال has برضو نفس الشي بتصير to have done well. هلا عندي they believe he is having an مثلا an affair، يعني عنده علاقة. He is believed to be having an affair، يعني هون صارت جملة ال passive. شايفين اللي he is believed، okay احنا متفقين عليها، ولكن هون to infinitive وعندي بستخدم ال be. ليش هون استخدمت ال be؟ مثل ما قلت إذا كان عندي is أو was أو am أو were بتصير عندي be بعدين verb ing. They believe he has been having an affair، تمام، وهون بتصير he is believed to have been having an affair. هلا هون they believe، they believe he has been having، has been having، عندها هون present perfect continuous. لما بيكون عندي present perfect continuous، هلا ال he باخدها مثل ما هي، بنزل الفعل المساعد حسب ايش الزمن المستخدم، وعندي هون طبعا ايش ال verb 3. طبعا هون كلياته هون احنا حليناه بايش؟ بال present simple. هلا بستخدم ال to بعدين have been verb ing. She believes the repairs have been finished. Repairs يعني التصليحات انتهت، فهون بدها تصير the repairs are believed، لأنه إحنا قلنا بناخد ال subject بال sentence الثانية، are believed to have been finished. طبعا هون عندنا كان have been finished، فبتصير to have been finished. okay، هذه الجدول حفظ، والجدول اللي قبله كمان حفظ. طيب الآن بس رح ناخد one example، تمام، ورح أحل هذا ال example على two ways، على طبعا هذا ال simple form. People say that Sam is in the UK. لما بدي أحله على ال it ولما بدي أحله باستخدام سام. هلا أنا هون لما بيكون عندي it حكينا إنه people we don't need it، نطلع على say. هلا هون present simple فبستخدم إيش؟ is. It is، وعندي say بتصير said. It is said that، وحكينا بعد that بنحط ال second clause مثل ما هو، Sam is in the UK. طيب إذا أنا بلشت بسام مثل ما حكينا برضو بنزل ال is لأنه عندي present وعندي said. okay، إذا Sam is said to، بطلع على الفعل هون إيش هو الفعل هذا، بحطه بعد ال to بصير ال infinitive to be in the UK. إذا انتبهنا يا مس، people say that Sam is in the UK. It is said، إذا كان عندي باستخدام ال it فبتصير it is said that Sam in the UK. وإذا كان عندي بال subject، لما باخد ال subject اللي هو ال personal، لما باخد ال subject وبحطه فبتصير Sam is said to be in the UK. تمام. For our lesson for today is finished. اليوم بنتهي درسنا لليوم. إن شاء الله tomorrow we will continue doing exercises about what? About personal و impersonal، أو هو مثل ما قلت لكم مسمى reporting verbs with passive. ورح نشتغل على كيف أنا بحول باستخدام ال it وكيف بحول باستخدام ال person أو اللي هو ال subject لما بيكون عندي subject. Thank you so much for being good listeners. See you إن شاء الله tomorrow. Bye bye.